Abatuura ba Busisi East omu division ya HOIMA omu tawuni ya HOIMA abo twashanga bamara kukwatira ebiragiro mu ngaro nibagira ngo abashuma batangire kubashanga omu maju batwara ebintu byabo ubwo batari kumanya uko bari kugatahamu. Buli wiki buli kiro kuhura batwaire kintu kandi begeremize n'abapangisa abagenzi babo bakwemera ni banywana omupangisa ogwo nibaterera omuntu wahara nuwa kuchwenju naibamu. Obushuma bwiyongeire muno bakora nibacwa amajuga abantu naye tujja bakuwata tubatemateme ekirike kurorwaho hari abandi abagenda kuja kutabanisa. Abantu bagira ngo hariho omushiija omanywenka Matayo Kyarigonza omutuura w'ekyaro nico kimwe ubu bakwasira ari kwiba niko kumutema ebitega by'ebigere hamwe n'entege. Omufwaliso ogumu oguba mukwatiroho abaira guserekera mu kisaka haba mukwasirege hata baize kupinga omufwaliso gwayo ogwo bamukwata nagwo bamaze kumukwata niko kumukoraki kumutera ugwaho. Ebintu byona bamazege kuchwenju babibiri babagana hato babamazege kubagana baize abakambenju baize mu chairman LC1 twarora abantu abakwikara haihi balinde n'abasigazi ozibaine zike saa musanju gwekiro omuntu akwasirwe engugwo. Polisi yahika omunju y'omushiija orikuteekateekwaho kuba ari omushuma kandi bashanga omunju ye ebintu ebyibirwe hamwe n'ebyoma ebyabire nakoresa omu kuhenda amaju g'abantu. Bekigambe be bachwire n'enju sente zanka kanyuma ya nyati yabo abamba bakwasire kandi abamutuke abatoza. Ebyona byatwarwa aha polisi ya HOIMA kandi we bamutwara okutunga obujanjabi obwo kucondoza kuri kugenda omu maisho. Gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.